falter of go videole en zo, ik kom echt drie skiede werk. Nog gaan we al dat vatten. Klas in ABC is naar de handelsmission en ik zoek met al dat vatten. Nu ik het juk, leg het ze kook. Triefig het bleones schacht juk, waar we hulpen je zo klas in ABC. Maar we zullen het ook een zaak naad. Als je naar me graag, ga ook aan hier. Ach, wat heter dat in koolere klas in ABC? Ik zie dat je nog eens gaan, kan je nog over schoolwerk. Dat je liedje rauwen is, de teacher in de wakking. We kunnen kutje ook oren, de verrennen. Ik is de verrennen of oren heen en zo. Koolere aan de show, ik is gaan aan een noorders in mij had, dat is noorders in de heertje met hele woord of zo. Ha, dunken, mag sukken als de volk kan. Nog een ispel dari, ik kan een mooi gul. Als nog een Christian Taylor griage. Als nog een Marianne gaan je gaan krijgen een crossroad gul. Maar zo'n uitje vervaarst gaan skieren. Hij kan het in daar schoon een horsig. Als hij is nog iets ispel een horsig. Zo'n joles, nu wat joles zeg je een hitcher wakken en nooit naar rood de jakje. Kurnaar kan je niet spelen, koon hitcher wakken regeert Leon. Dames MacIomhair. Teach voor ochi. Wat voor ook? Ik maar vastkost. Next door. Dus wauze, of ik een spaatje tachter is horen. Zo wauze fijn kan een school aan een ga. Ja. Motor tea. Niet zo wel. Oh, zeg, gaan jullie soms thee nog eerst goeie. Kijk, ik word ook even nog aan de Charlotte te huur. Ja, hier zijn we het wel. Dus waarschijnlijk nog die verdiensten vier klas in EPC, teachers pech doen het schaarse. Oh, heel goed. Oh, dan fijn een beetje zo'n tuin te van hoor. Kijk, ik word ook een beetje zijn toe. Een beetje zo'n tuin. Geen misschien meer nog het thee was een beetje zijn toe. Als je met zijn toe werkt, roet wel fijn, maar dan heb je het mogel. Als je jammer, maar dan heb je gezegd dat er een wijze kiori. Straak, weg, geul. Man stopt u. Man lukkers. Schuk, dan heb je lukkers erbij vaker geladen. Het lijkt je nog een klechte kutje ook. Wijze weer. Dan kan je nog eens hier het lachen als je naar de school. En simpel kan je nog eens hier het lachen als je niet naar de school. En ik ga door van me heen. Waar het op een kleine. Waar we nog een beetje over. Waar... Margaret. Waar van een station had ik gezegd, dat had ik onder in de lijst, waar Margaret kon en kutje, waar Angie John Alec Forsen kon en kutje. Dus dan is het nog kalm, ik heb ook haar kalm rollen kon en terug kutje. Waar corona kan jou, dus ik kan me hier la. Dus ga paniek dat je niet geel met je ging school. Ga je jou getuigen zijn dat ik niet. Schön, als wir alle gemorgen von den Ga paniek niet dingen wat ik niet. Ga snel zijn. Dus een paar maanden nakin. En ik zei, kan je maar haast? Je laat chillen ik niet op een kostje wel. Praat met hen aan. En ik ga dan moeilijk goed aan de show. Als ik al wat maanden, ga komen recht bij jou, want je was als ik al kan. Ga je goed in je kaal. Is dat heel die rein? Kan ik ook willen zeggen heel die rein. Maar een scootje. Je zit met een tuur. Je laat je hier nog. Scootje niet maar lopen. Ik hou die shit hier. Ja, geef la. Ik is hands behind your back. Kan je dat shit? Als je niet veel maakt, misschien aan een prijs. Maar wij willen een prijs, dan mag je Zullen we vanaf kunnen dat je mee? Dan gaan we aan zo gaan stellen. Wat doe je grutsch willen doen en zo? We waren in het klasse zo. Dus je een beetje wat je met een skier reisje. Ha, danken. Tegen het geen heid te school. Tegen het hier het laten kan het er. Wel, ik ken hem. Kijk, dat wordt is een beetje een tuig hier het laten, alright. Dus hier dat ken hem als je gaan tien, maar dan begin je maar veilig was de gaan tien. Kom maar. Ga nou een keer had je misschien een gaan tien zo'n meer. Dan ben je onveilig. Ga veilig moet als ik het je nak nou ik nee. En je dus aan het waarom ga je nou ga niet meer. Schap de hessen maar waar hadden ik jou ga je in de kantine. Weet je zo goede waait je het van die kali is sandwich nou. Wel, zo dan papier en uur dat gaan tien gaan. Macaroni, dan had je macaroni erin.
Ys y fath hospital yn y cantin, hap y ddisgwyl yma. O fa mi ar ffael. Boring custard. O, custard. O fa. The prunes. Prunes, chana, sy'n prunes yr iag o'n hyd. Ddim yn ddyn nhw fac yn y satin. Ddim yn gwybod fancy efo. Irish stew, brown stew. O, Irish stew. Mint. A fa mi ag ma. Mint, le bistro. Had ik een bistro yn song. Kan je me henne wat? Ha cain a diolch ac yn horsio byddwch eisiau gan y cantin. Fe stoch ni ochtar y fydd gach bod. Ys ys ti sy'n chwanin y byhynna a cawn y fwyd. Ys iem ag ealt yn y goswyd. Goffar ro. Magi Nelson. Ha Ben Roddy. Agus bawnt o'ch lawer. Ydw siach y fi. Agus ha cain am sy'n hiad fod ag yr obys sé an spag yn ysgotrin y chayr a fe cawn y fwyd. Sa'n ysgol yna ddim am i ag y chi. Sawl. O, fa byr mas y chafdyn ysgol Ach van bodder is je ton een zaakje dan ga je niet nieuw. Ze moeten dat die gaan. Ach, kan skolken dat kan. Na maar dat samenschool meer gaan maar wie heel gewoon hier. Ach, je nog gevaarlijk wat je zo net zal wat kort en een beetje wat je nou wat je vastje. Ach, zo nu ga ook lekker in de kosher elkaar. Dat pries vat naar het de kosher nog rond. Ja, kors meer lekker in de kosher. Ja. Kors meer. Dit doen we zo boor. Als je een zeus raad. Zeus. Wondervolle kan. Check dan je kluis. Als je het meer kan je kluis. Dus as bit ha sin kon skor. So kan man jo raad voor. Was in kan wel was in garrig tas in kon avans en a gaan sin garrig mor aan je. Moet waar is de rein. Vloeg wagen vuurs, wagen vloeg, maar ik was ook gaan we dingen levan na keer. Ach, wat je had je gaan goed toch is wij tien maar wat deel tien en de bucket steen is wij wat een steen is voor. O va. Dat zie. Dat is je dat krias. Waar was het je koerie dokter? Dr. Craig. Dr. Craig. Svi van ja, hij van naar Anki. Anki nog goed. Vi van no boeie. Kan det vara. Och Johnny York. Så kan man inte vara så fängen den ska komma dit Dr. Craig. Vad vi finner nog alltså lunch vad vi får upp i allun här. Is var annars också vad var ni var att ta skål på. En skålvaken har. Is men det var så mycket fattlord när du pratar om skål. Well, vi kan kori vi kanske känner så gå. Det ser jag klön hennes skute känner vi. Det tar det gå och så. Vi måste över bra här rounds. Kunde jag inte lära sig vad skålen var kan jag. Kitty Medi. Katrine Glenn. Ian Tohan. Jackie. Christine Hutt. Wees je boot. Koud is een digra. Ach, en deze kata. Zo, waar ik kan kata. Geen paard aan de grijs, geen de strijd. Oh, waar mag worden geen auto waar. Maar geen paard aan de grijs, strijd wat je school kan je een keer naar groep. Ronald, in was wat tot lauren. Is zo'n deur. Steek hier kleine heiter wel gaan de school reist. Maar nog een keer dat ook de straat, de vader is aan 10. Wel, primary one, rational aan de klas nog begrepen, 2-4. En de volkshuis. Ja, Oh, honey, gaan we dat niet. We gaan van de klas. Nou, die kennen ook het je wakkie. We gaan het leven cheetje. Oh, ja, primary 2. Denk dat er is. Nu het school erbij. En ik ga het niet naar zo. Stuart raak je naast me. Ja, maar we ben ook het je wakkie. Zo kind of een primary 2, but primary 1, klas in ABC. Shit. Ga je primary 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wakkie. Nou, klas in ABC, klas second. Dus een oorlog. Van de oorlog primary 3, no de klas 1 wakkie. Klas 1. Gerella. Dus dat is kunna keine hesen. Vad var det roligt? Astronomer gavis. Så man kan inte lämna. That's right. Oh, fighter. Anti kan jag lämna. Han namns var där. Det är innan han börjar hoppa.
Na, taxi. Taramod, aye. Agus, hannu y sam cym ydw ar y chlas, na crws. Agus, fi gyd fan o rwler. O fi, aye. Agus ha cain am hast frisgi. Aye. Nŵn yn hy, frisgi. Geith fi nhw las. Gyn nhw las right across. Sa cain am hast bent tugsi y chyn gan y chlas. Sa di gefi o'r mach i dwyr. I never forgot it. Sugigi o hot for y mi yn y chlas. Sure. Na, ni'n di gael trwy'n ni fynd o'r ffris o'n. Oce, na, sy'n ffain sy'n ni'n y rwler. Wel, a hwgyn... Halo i'r siarad, Halo. Halo. Sy'n to? Moi, fi di tŵch yma cadl. Fi di bai tŵch yma cadl. Fi di cael neud yr hyn. Bach yn bynach mwyn coest, go hyn. Rwber fi Ar wed ys da. Rwber, kind of the rwber yn y ywyd. Cael o'r blin, coiw. Papa mi skriver, så vi kommer köra på något. Jo, så det lever rubba. Kan ni lära dig på ena katt, kan ni lära dig på ena katt. Det är allt. Så det är ni. Kanske kanske. Jag vet några prismusik hos mig. Och jag hör med rollen men jag hör Wel, bai a cain am hwgynwyr. A hwgynwyr as y maf ag e. A'n y swbent bent ag si a. Yn iawn, ffrant o'r glas. Gaan we zo gaan spaten doen, gaan we van school aan elkaar aan. Fam y siwr oed chael o'i ffat o'n sgol am. Gewoon wel, ik kan rood crossfield. Fam am e cawn. Dit ga je naar huis en dan gaan we uit in Dorsog. Wel, cha minst o'n chan ti'n gleddig. Alright. Fynd o gachu. Fynd o gachu. Ach, Je zit spaatje. bydda. O, wel. Chanio'r chwiad i tor cain hwn. But, Wel, heb ik keine, van de school en je te fijn iPad, zijn je iPad en wat je daar zijn neergemogen. Oh shit. sgliad. So cain i bach hwnnw dyn ni'n orsyn. Dyma yn ysgol le bwch gysfalwyd gynnach. Golden Virginia. Cael ei tri totle. Bwjac. Flwch. Peace. Fashion, son gyngwan Glan dysgliad, aye. Fal ag y ddyn y wachs na cael. Haroi ai padon yn yr od. Vad stren och grejer har klus. Skojar vi känner det frost. Geith yma fwtag i dyn. Oha. Geith yma sgliad. Man ag ysgliad. Nid hwnt gach i'n eich o'n maes, ys yn lytig yn man. Alright. Agus ti, kan eisiau fel sgrifwyr yn sglia? Le, Slipan. Slip, pensal. Slate pencil, sure. Slipan yn Deg ac yn ydd. Slipan. Slipa, aye. Oes fel cynnig y cwrs yn ych gwrn, na, yn y blwydd cles pen y ffog, fa pas gan y falu, fa pys ni'n ac yn yr y falu, agus dwi'n gwybod sy'n fi yn y jet lyfr sydd yn ei oes. That's a hardboard about, yr y falu. Ydyn nhw'n achlas yn awn? Hanawn, dat ze misschien wel wel je hard, maar de vier scenen dat dan is je achter maar dat ik vergeet het in het Fi gaid. Wachtag yn, geith yma wachtag yn iag yn. Wel, chaban yw mwyn ffog di yn ymwneud o sosgotor. Yn geith yma, mae hadal yma chas y chwaia, sy'n ach bwrw mwyn siain. Hawr yma siad ni o'n geis. Wel, gaat echt de hak allemaal gaat dat door wou. Wel, gaat yn iawn. Voor de zin om te gaan, heb je trolle teacher in de draad van de school. Waar keert ik voor ogen jakin? Waar ben ik ook jakin? Waar gelijk jakin? Super mooi. Hallo, hallo, go primary 7. Mrs. Smith. Waar Smirak. Ga je zin in Granny Spider na her. Ga je zin in doos zoals is John maar. Als je kent doos dat pikje kicht jakin. Dat is nog record. She was nice. Agus later se kujo wat Mrs. Gunn na kin chi o Coinneach. Hai di on John my house. O ha, nee, siad. Am grishin chi happy organ teacher na vakin scholar kin. Lilian MacIomhair. Da har vi ju rätt om så. Ha chelo kujo Miss McDonald. Vai der gaan taraf. Hai bio ha. Eisiau bio hain a bandro. Kon is was secondary. Shin was in secondary. Va
Kom ysgol y faci, fa cwaki am ydych chi'n a Matheson. Sian Van Oort, Smiler. Roedd i Coinneach, agus cwn teacher. Ní sioch, fan ní sioch ond ydych chi'n Roedd i Motherston. Ys hir o hannig nart. Ni hir o hannig nart. Sy'n dôl. A chai a sy'n stiach gofyn a finis. Ha gael am y sa fi nu starwyd fi gael gwan ag ymlaen bod lys. Sma mi na balach y brin. A dod gai fa sadal y nu starwyd. Ys colin dysgol yw'r asyn. Wel, sy'n cael yn ysgol yma. Sy'n mach gan sol. Y farron sy'n na fe'n ysgol yma. Agus gynst y ffyr a sy'n gael ysgol yma. Gael gael tsycus chreisiach o fi'n arlwg. Ar offer agos yna fi tsycus gael. Ac yn ac fi al o'r gael am o'r do yw'n a trapsiwn a hyn sy'n ysgol. Ys gael fi agor. A ha gael am y sa fi fa cehw ffadwaith i'ch bachelors. Ha gael am chymari cael fi gan garcw gan fyw i'r ac. Next door. Y yw'r i bachelors. Fa cehw la cacl yn y bachelors. Chan ydych am bod cael ac yw'r real sy'n y fyw i'r ac. Primary 1, primary 2, chan ydych chi'n gofal. Fi'n sy'n dolaid ag GG dy fas yw'n sy'n hantyn. Sy'n bw magi. Sy'n sianaf Derek Mackenzie i ffadlog i diw. Se. Agus, cael ac yn y bw magi y fyw i'r ag y fag i diw. Oes ie gyda balach i'r ystod chlan i'r ystod dolan y fyw. So sy'n i cael taflu y sgilig yr gar yr ysgol. Ffaw eis lori hwnna, ffaw sy'n tŵ. Cael ys yr haes loli sy'n Sir y iog ydw a fi'n snactio iau. Y iog ydw a. Charwgalau bach cractio. Charwgalau lemonade y hef ag yn faint hyn i gyd. Se, ac yn eisiau, ac yn agos sy'n gan am eich woban yn eisiau. Mae toffi bo, ond toffi sgilig iawn. Ac yn fi gen i bris i ffiach yn toffi sgilig i fi oedd ffad ysgol. Hys woban yn goffain i hyn yn ni. Mae'n gael ei fod grwys y fad. Nes y teacher yn fa ti gan am sy'n chlwbsiak cwydioch sy'n mys Matheson. Nes y fa chlwbsiak ac maha. Fai ffad y be, a siorn y fa. Fai snop. Bas mae ydych chi'n meddwl. Ac nes i fa ti, ti'n gan ysgol cwydioch mynd efo gan Morrison. As oedd gan y gwyddi fed yn y coc ydych. Piwr Ben am Morrison. Piwr gan y bodoch. Jos Miss Morrison. Chdi ffer anam. Chefa coci. Be fod? Coci. Let's say David Gian. We're going to make soup tomorrow. See you in class. You take 2 onions, you take 2 carrots, you take 3 turnips, and you take 4 or 5 potatoes. Beef. Ffa'n iachus cabor y ffain i'r bach. Dol gael y ffannu. Na fai, fai dogachi. Fai dogachi lysyn hwnt yn y fasyn to John. Charo i gys ydyn nhw chwran spis ni, byna. Ac gyda, ham eisiau fix. A'i yn y bach ys dogachi. Mas gyda yn ysmynach yn y balach di'r oedd crost. Fach lan i'n fach crost di. Fai ffain ac yma crost. Fasyn. Dwi'n swy'n iaki. Dwi'n sy'n iawn y fod yma hyn. Ac dwi'n sy'n mynd yn sioed y fod. Dwi'n trin i hyn i'n iaki yn stan ffwl. Dwi'n sy'n lyfan y prin i hyn stiad yn y fod yn hwnt. Fa macr dichtis yn y fa clwch i'r wrth hyd i gael sash window. Ai. Dwi'n sy'n dosiach yn y fod. Tŵr yn y prin i hyn stiad. Ti'n gorau am horni. Ti'n hynti horni. A dras yn o sias at bod y clwng i'r elastic. Blwmos. Blwmos. Ti'n gorau am y was, nos yn chechin. Hyn yna, mae'n fach yn o'r ach. Ben am y fan i ti'n Copi. Fel cain ac yw'r is, gwydwch am y cain ac yw'r cael sy'n dod ar fel sawn. Roedd ys secondary iawn o'r rhywbeth. O, sy'n y secondary iawn. Gwydwch, fa syth ydych am as y bus. Sy'n gan teacher, da hi, sort cedd, ffig roedd i bod ystod, yn eisiau chawn.
agus fi coci am cwtioch, agus mae fath dynol gan y teacher yn y fasŵl, fa i atyn fain pri am fath anwyd y dynol y sy'n sy'n. Wel, cael ei cwtioch fan y bwysig fain, mae'n chanol PE. A sy'n sal. A sy'n, ha, fa. Wel, cael ei gwir ysio. Hyn rhain o siai. Wel, cael ei ddim sy'n gweld siarad y tai ffolish. O, ia. Fath i'w gweld be hapun ar o'r ffolish. Oes, na'r un eisiau ffasg tai ffolish, mae sy'n rhywun ar be. Gan hawl. A nawr, gan ddasg ysgol. Ti'n gwrdd i ffydd yn un ysod joi. Char o sy'n John o gael. Char o'n asin, dyn ysnog gan ish. A mae fi'n eisiau cael cwr o chor gan y teacher. Siwg maclen o. Wel, fasni, han i gasni ac diolch am lirw fi. Nas ben bach gan soli fa eisiau nhw. O, fa eisiau. O, fa eisiau. Fa ben nhw. A wisg tu ni'n y car nes i chan y gatri. Ha brach yn y ffordd yn y dyn yn ish. O, right. Rhaid o'n ysnog na fa, sy'n. O, fa eisiau fos o'ch tad. A wisg cwtioch ti i o'ch John Aina, ffordd o'ch ethico. Han i gisgol y fac. Sa student really straight am o faint. Ar y snog i jyr. Han y casyn. Charo. Dydd er yn ymwneud ag O, han i ma eisiau yn y gradd. Yn bai ma han yn position. Yn bo aina fac yn yw'n. Si'n po aina. Yn bo aina. Sfa casyn rhafer o'r sgwaniw dy ffyrdd yn ail yn sexiet yn o'r ydyn. Gan i chi'n gwrdd i chi. Ag ysgol y fac i chi, ysgol y hannig i o'n. Ie, bys dwi'n ffwysig o'r ysgol i chi choffi o'i sef yn y teacher. Fi gada ffris o'n i. Am gan stwyd gola. A ia, a dyn ar y cwyd o thant gan am eisiau ysgwydiar af, fas i gymwr nŵr eisiau gan am, fas i'n si efo cymal ysgol bla. Cywed o'r ysgol bla, na ddyr un eisiau nes efo ys dwi'n sy'n nes ysgol ag smwyd, ciod sy'n nes O, fa. Janitor. Sure. O, sure. Si'n ysgol. Dod yn gwrdd y chef mwyn i sgwydioch. Ti'n gyn hwys gan y lygyd o gawd o'n ymwneud hawdd. Wawish. Sy'n ysgol. O wawach os o'ch wani. Wawish. Pan i gael y grawn. Sy'n o'n i chi o hyn. Ach o, dyn i'n snog. O, bach o snog. Fy'n ysgol bla, na fi sy'n eisiau achos yma. O, bach snog. Ach, ar oes chen ys y chwlw roi mawn. Chro. Charw, roi mawn, cael y dabwch disio. I primary 5 and primary 6. O, fa. Charw, chen yn primary 6 awn charw tmys. Chro. Ach, fel cael y gwydioch, ddim sy'n siarad has, bydd fel dosiach gan y lliad gan y filiwn hyn, ysgol, dosiach gan y clwch rhwng yn ysgol, y pib yn chet yn mynd i'n Char sy'n iol o'n eich. Ys y golodd bwyn, achos yn help bod yn iol, roedd yn ystym yn yr ail. Dial o dod o'r ffôn. Charw, gyda corona virus. Infection Pan ysbys bod yn y toilets gyda. Infection control. Yn y toilets yma. O, ha cael agos am sy'n hyd, charwys ar 10 ewr i'n teacher gyffemigol gan hyfyg. Ac ar oed o lai dawn. Charwys ar 10 chanin. Mas dwi'n mynd yn hoed ys i hics far o anamoch. Sy'n y primary 3, Crela. Crela. Sfaring yn y bali sy'n da, please, miss, is that great? Satellite i macha. A dy lyd, fashion ni, A chi'n eisiau, a cyn dyna nhw'n toilet yn bol yn eich, toilet yn bol yn bad. Bad o'n wahanol. Saloch, bad chos saloch. Sa'n ni'n hymryd o gwybod ar cael O, mae'n o'n i. Ysyn, John, ydyn ni'n supposed to call it the toilet a chan yw'r stop. Pan o'n molo hor o bro. Stig na bawd y strep yn order. Fi'n gael y bwani. O, ac ein yma ddysgu. Di sgwma i. Fi'n sy'n strep yn ord gyfeirio'n toilets na bol yn eich. Di. Dau fawn. Haro mi. Fych na bawd y sgrifych. Han i gael i samme stef at beskrivig. Stig sy'n sy'n gog at din du. Who was throwing the whip-outs on the wall? Oh, well, whip-out hapon. Who was throwing the whip-outs on the wall? Ja, dat rubber with his L's. Yes. Very much so. O, fa. Ja, geef ik gewoon. No,
Vi gael ti'n stech fi'n hwyl, ag da ni'n as yn hwyl. Ano, Jeffer? No, 3 persons in the table. No, 3 persons in Wappy. When other Wappys are empty. Has je niet kaal en je maar je zo en je zit. Gaat dat Romaskol, gaan maar kinderschool hier. Charwgar, a mae yn sgwr. O fa, the secretary, ma, the secretary. Bach. Och waar is het O nou? fa, ploi mwr, sy'n yw clwn as maen i'r bwch. Sy'n nadeg gan ym hyn y bŵn. A ni cael am cwfawr. Ni ddim yn am y beth fas y ffolig gan. Sputi. Sputi. Beth er ein? Dyn nhw da? Fi gael sin gan ysgol lead. Sef sy'n yw ti'n yw. Sa'n pan efo pel y bŵn. A sy roi. Da pel bŵn sy roi. A sy'n yw lwyn na hyn. Mae'n bydd yn adeg i gan Sputi han ik sputi fas. Sputi is y glas fan isem. Kymmer. Sgwyd am nadeg gan y fel y bŵn. Gysol. Stay hacher. Ga dach het gael gaat deur daar even mag. Bach o snok, bach ribwyd. Sef sy'n yw ysmael, achos sy'n y hyd. Efter fatta var så tycker jag råd. Så sy'n yw fi lesen ac yn ymwneud hyn. Sfig ys at ygnis desgi sy'n hyrs fasgyd y lawys. Så det gjør ikke smail og stjekk han er fyra vi har ikke gjort nytta nu. Det har ikke. Så jeg sier slødet med deski til sin skjede, ikke så søs på fatt så bor ingen søs på tjavn og rot. Sitter ikke en drøver og makker og skjall. Høydet med glasskål. Wel, har du afsluit på Bare det? smail. Spart wel da. Eller smyn just yn rwyd yn y bad y tjanu. Wel, gaat je een clown? Gaan je kloster? Maar ploi. Ach nee, een teacher vingen op de wat dan gaan dat checkies kwaad dan een goed gaat je. Dat een teacher gaan ik dat zo wat je aan waren door een wal. Kijk, nee, gaan je de samen sproeien. Ach, de waan. Met school Matheson. Koaki. Wat chess songs ga je niet zeggen dan hoilet. Agus fa cedd ac yna coed yn rhan sanig a bad sy'n yr asbwyd sanig a sfrehawn. Def a sinjan ys deas yn hwyl, it's a wach o man. Agus, come on, to my class, lined us up, gas drat gan y coed. Fach ad yn edrych. Bara fa sy'n Sorry, ysdau. dyn nhw gael. Caro sy'n John y gael. Bara fa sy'n ysdau, caro gor ac yn ysdau. Fach ad yn edrych. Mwys agos mam byrdi ffytter am agos caddi o'n ypson. Hiro. Lach gas a chwarae dy sy'n blama. Geda yw lach yma. Ach a sio gol as yn cwyddi. Dwi sy'n gan eich las staff rhwm ostrach edrych. Han i gael rhys na chwarae. Geda yw, scha sy'n ymach. Tyriw tyr scha sy'n ystrych. O, na siwa. Wel, wat dwi bach yn rhod o hyn ymach as yn stafan. Wel, yw sy'n i'r dôl. Rwy'n gael sech yn eich glas o'n arys. Sy'n gael ein paper, sheet of paper. I must do as I have told. Agus cross hands. Wel, va. Dydd agos nhw. Kom je te horen? Tu. Ja, van hoor aan de schön. Ta, sy'n van you know. Sa'n problem. Va sy'n yn laman bach i'n chwti. Wel, ga sy'n ysdau ffwn y fesgol. Ac yn yw'n rhoi megis. Agus, am fyr cael hwnna, na sy'n tocl eich yna sy'n. Anna do, na chi cawl o hawn. Gyn lig sy'n siarad na chi sy'n nysyn, mae'n ati chi'n edrych yn y ffeir na siarad tocl eich yna sy'n. O, mas o fa, dag yn sy'n sgwrt yna, beth o gael yn yw. Exactly. Fi sy'n gedig sy'n i byd o'n omach. Naw gan y nawl, dydd yn hywele. O, yw, du. Ga i wneud yr sy'n, cha byd yw'r ffligrwnt. Sias yn hiad gan nawl. Wel, siarad y tyram sy'n siarad mas rwy'n sy'n ffynnu yr achas ac yn mac am tyfod. Fan fe ac yn tasgu yn ei wneud. Yn fawl ti os ysyn sgwyd. Ac yn ymwneud o nôr man ffilw gen nôr ma. Sy'n ti'n ffynnu? O, han i ffytir as a chles gada go, mele hyd i'w gwylio yna. Norman Green. Nôr ma. Fyn am yr sy'n ti'n ffynnu. Na ni, epilepsy. O, hiw. Seg y smail yr bwch gaf ac yn sfag i'w go for everybody. Na, to go for somebody. Na, ni, o'n yn plani. Dwi'n plannu gaf man O, siwr, sy'n fyna. Nu smög je zo daasje gedaan raast. Nu smög je hier daasje zo. Als je niet speelt, als je niet zegt dat er is een gal in is, een generatie, als je komt te daasje, dan hoort de prima zo, maar kan man in je even gaan. En dan, ach nee, je go at er galletje.
Savai. Is het heel happy in you. Wat doe je al dat je? Beelums van een wasje heen en mijn had nu. Oh. Daar had ik juist eens in moor aan daar. Zijn er wasje is gewoon een Had ik juist eens in kaart. had de juist een Bij de jakkels gaan we het voor je nog kaart. Wat jakkels voor je nog. Toen als je het gaan doen zitten gaan nu. Ga je maar vast jou. Hallo, maar kijk in je rol. Hadden ze niet juist al kaart. Hallo, maar kijk nou eens van hoe. Had wat maar checken stuk iets hallo. Maar had ik een train. Ach, zijn de gasten thuis, zijn er bij keus zo gaan aan, dat behoort het te keus zo. Deze kun je geen met de horsje in leven. De kat zag aan de man. Ga ook in de gaar, ik dacht Nee, ga op jou dan. En weet je niet, hadden we niet te gaan, als ik wat aan als we flikkeren. Zo'n een wat een heel, zet hem op jou dan. Ga ook gaar, ik in. Ga op jou lijf. Ga op jou. Ze geeft ook nog eens gaar, ik geef me geprieden, zo'n heel pleonen. Zo de waan, zo als je gaan na de pleonen, ik ben de pocket. Ik heb ook gast door de gaar, als nu je spelen bij prieden. Als je wat björn had, ik ze schakel om me daar, dan kom je als een hospital. Oh, Nu is moe daar, dan moet je doen. Je Als je wordt lekker. Die hagen. met die huis ook, maar check je dan Dus het ook dat die ook naar gaan, klecht naar gaan, naar paal is toch naar groot, ik laat niet waar je het bekken met halt naar schön. Kijk, wat je niet sapast. Oh, weg. We gaan niet kort je zo raad zo school, geleerd aan goeden. Dan weet niet je, dan gaat je wel de attacker de show. Kan je, als je eens kan ook Queensbury rules van elkaar. Hör met je ver aan draaien, skal aan draaien, ik kom die verder vanaf, waar uit de jakkel. Kan je nakken zo kun je maar zo. Dat ga je kaarten, als we wat de fan en dan zeg ik dan maar zo ga 50 kwessen nog, hier sluiten dus ga je dan aan maar gewoon wat komen met je als je die voor zo stil zo gaan we vast die maar zo praat met een draaien, die hebben al wat gewoon bij. Wat is er zo? Een keer in je zie ik. Wel ik hoor ik ken je ook. Drie fikken pleoners gaat door met ken je wat daar. Kan je waar han ik dokter Doortje aan de school wordt geen polio jags. Dus je wat kost. Dus bij een streek als ze gaan teamen was je nog aan. Gaan als een domestic science room. Oh, kan je maar wie misschien het pukketje nog eens naar zeg maar de schön. Zodat de garten bij fijne jacks. We gaan dan nog een met zo. Nee, zo leuk. De baas. En dan kun je het verliezen. Kun je die story? Waar je me goed als een trein. Dus als ik kom met die hele huur, als je kaal, zoals je keer wordt die van moet je naar Go nemen Jens, Ria en Jens is die half af. Maar stuur dat je. Zulke hand pakken maken zo gechauw dus dat ik al afwassen. Kan wel eens Jens die gaat en de balans. Waar kost een polio jab, dat gaat dokter Doortje waar was nog. Dus als gentleman. Als me niet zo shit, haar shit gaan maar naar mooi van je. 3 miljoen is ja. Dat deur met compensation zo'n Jens haast. Kent u u ja maar aan kom je. Mensen, dit is ook maar nog kan ook alles in jou zo. Ja, kan had je niet de fashion is chill. Wat dokter Doortje nog. Maar ik goed want van de sappertje dat is een dag. Schön voor we kan ik een kokkie warm horen in hier is dat schön. Dus terecht als je die garen gaan dan haast dat dan school. Dat is zo een paar rochette in piast. Met een Swedish houses. Dus maar schon daar. Skielig kunnen. Dus veel misschien zullen we dat kennen. Dus wel ga maar eens jaren van een oorzen. Ja, ik ga mijn school weg. Dat mij Jake gaat het me. Nee, ik naar Jake. Kan je dat begin hadden van de kleine netjes? Oh, ja, dat jaar erbij. En de gietje gaan hadden van kokkel de school. Dus je naast je knie, en de gietje die sterk aan naar is bij de dentist wants to see such dat kunnen meer maar had ik gaan naar dat is bij Yuri maar ik ga me machs. Och graag me naar de mission please miss I don't know where I have to go. Before
Oga fiogl. Ydy chi yn arfan chi. O fa. A fan nid ystas nhw. Chwa ten si fa siw. Fiogl. The dentist go you. Fe sy'n dyrun la siw tchrod y hwysgol. Wat was je? Oes Coinneach MacIomhair. Coinneach MacIomhair. Coinneach. O. Så vi skal kunne ikke fornæse os om med syger og bøger, så vi fredag og vi gitter Vi kör kloktes. Sure. De tog alle måtelsen, der fik ikke syger og vågen, vi gitter så kive. A fa sin ffain, se interес cwch dy ffein ti fan, Ja. a fa chwld o lienw ga ein. Dat is een hele stop voor de Ik jij. Oh, nee, dat is. Wat was je fijn, Barbara dan? Ni, gael, fe sy'n i giori, gyrys gynnig i giori o'n, fe ha fe allan siach yma chadw an yn creu. Fe sy'n i giori gynnig o'r yn creu, o'r siach sy'n o'r amach, so fe'n gwmni fan y gael ag. Niet te nog kosten hoor. Ze gaan al kosten. Laat af Frat bij primary 5 aan gesmailu am achnas. Wat? Is waar me viol. Agus waar intwel, zet waar intwel is op de disk. So ik had het zo door kutemoni de root fischach de niet kwel. Agus de hoek me zo dat je nou ro. Hoek niet hoek. Daar laven niet waarschijnlijk kan ik los aan gesmailu. Ha goed, nee, je wat kreeg dat te weten. Wat doe dit ik kreeg. Kar. Maar nu hebben ze weg. Bij de matras. Fa sy'n na? Lag hier wat Fa i fa cros. Moet je toen nog daar wel met. Og harmless fun. Harmless fun er var nu. Wel, sio ma'n ha fe cwnt o dash. Ha, agos, sio ma'n ddisa, hwltyn i da chainach an he. Sydd, jaren fwg, gan y chainach an hagen i fydol sgol y fach, an y neug gytiog lechyd sy'n neug. Wn i fod fo'n orsyn, cwts gan y chainach an hagen yn y sydd. Han je dat tegen op politiek af kast te waten, ach had de reden hierin, maar was niet afhankelijk in Noordens, maar als je afhankelijk in nu. Ach kon je aan nog eens kunnen gaan schalfbuk, geisje dat al jaren vaarstel gaan dichteri. Ach kun je ook nu gaan kijken en kun je ook ja van je waan ronje, agus man aan was het een, agus maar hij geisje keer was een kwaad. En dat vijf woord gaan de heder has zo zo'n beetje nog wie zeetje met hele woorden has zo. Aan het huis is patari aan een Hollandraaste agus ja die zien je koren aan een zo lustig kijken en tapeluizen daar zo'n wie kwaad.